Kardom, neli birta thanbang Rasinja Ingti Ketharpi. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar apherangke P Ratani pen Tiwa akhei ariso atum ningkan esek pen Sogra Salpo kekan kapaman pon abirta pangjang lang-ik sinang. Tiwa akhei ta isi nihang nirep along Assam along Tiwa akhei ta khei kangthimlo. Tiwa akhei keraikom lapen kapachingthurji aphan pura Assam sorkar pen Morigaon along Tiwa Autonomous Council padoponlo. Tiwa akhei atum Meghalaya along ta penang an aphai do. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar along henlo Tiwa akhei kedo ke-ong muchot. Karbi Anglong Autonomous Council along Tiwa akhei pen MAC anghoi Amri constituency pen chepahaidun. Tiwa akhei along Sogra Salpo isi kachethangklong akekan barim do. Sogra puke Tiwa atum kekan amen lapen Sal puke adim mate athai aphansi kipudam. Non ke kove kirunglo. Labangso adim ke kove ave pulote adai do pusi alangtum pulo. Sogra Sal thihek pen atomo ateng ke hako ahut inut jangreso do. Jangreso abang kecho longle kejun longle ong amat damthap damphrulo. Dambom dambom pen ilong a-ingnam along ledamsi ingnam ajo kekan thekdam longlo. Laso kekan along Mahadeo pen ajirpo aphan hadak chetonglo. Mahadeo pen ajirpo atum ke sining pensi nangkesun pusi chethanlo. Mahadeo abang jangreso aphan theklongsi ingjinsolo lapen jangreso aphan labangso kekanbom akekan arpu pekpon ongdung ahirjume pidunlo. Sokra nem, আমাৰ এই চক্ৰা, এইটো আমাৰ হেৰি, এইটো মাহত মানে, মাহত নহয়, মানে এক বছৰৰ মূৰত এবাৰ মানে আমাৰ মাৰ্চত হেৰি হয়, চক্ৰা পূজা। এইটো চক্ৰা হয়। কিন্তু আমাৰ ফেব্ৰুৱাৰী, মাৰ্চত মানে আমাৰ 28ত তাৰমানে আমি এইটো চক্ৰাটো আমি পূজা কৰে। তাৰপিছত আমি এসপ্তাহৰ পিছত তাৰমানে চক্ৰা পূজাটো নাচ গান কৰি, ডেকা চাউণ্ড পূৰা কৰি পেলাই, তাৰপিছত আমি এইটো, আমি আকৌ এসপ্তাহ জিৰণি, ডেকা চাউণ্ড, আমাৰ এইটো ডেকা চাউণ্ড এসপ্তাহ জিৰণি দিয়াৰ পিছত, তাৰপিছত আজি মানে এইটো বেলেগ এইটো আমাৰ এইটো চক্ৰাটো মানে এইটো ফুল এইটো ফুল আৰু এইটো পাত, এইটো মানে আমি ইয়াত পেলাব আজি ইয়াতে আহিছে। আমি ইয়াতে মানে থান আমাৰ তাৰমানে এইটো চক্ৰা চাল বুলি কয়, এইটো তাতে আমি এইটো বান্ধি দি আমি ইয়াতে আজি ইয়াতে আমি এইটো বান্ধি দিম এতিয়া তাৰমানে। ইয়াতে মানে এইটো বান্ধি দিয়া ইয়াতে আৰু ইয়াতে। চক্ৰা নাপাতিলে মানে বছৰে আমি চক্ৰা আৰু পূজাটো আমি কণ্টিনিউ বছৰে বছৰে এইটো আমি চক্ৰা আৰু পূজাত আমি এইটো কণ্টিনিউ বছৰে বছৰে এইটো পাতিব লাগিব। কিন্তু য়াংলি হয়তো 5 বছৰ মূৰত একবাৰ হয়, কিন্তু চক্ৰাটো সদায় এইটো আমি পাতিব লাগিব। এইটো ফুল বনাব লাগিব, তাৰপিছত এইটো পূজা চক্ৰা সদায় এইটো আমি পাতিব লাগিব এইটো। আমি এইটো যোৱা বছৰ যোৱাটো, যোৱা বছৰৰ পুৰণাটো আমি পেলাই দিম আৰু এতিয়া নতুন অনাটো এইটো এতিয়া বান্ধি দিম। এতিয়া যোৱা বছৰৰ পুৰণাটো আমি এইটো তাৰ পৰা এইটো আগত যি এইটো মূৰত যে এইটো পিন্ধা এইটো ফুলটো, এইটো আমাৰ চক্ৰাৰ নিয়ম। এইটো মানে এতিয়া গছত আমি বান্ধি দিওঁ, আমাৰ এইটো হেৰি নিয়ম আছে। তাৰপিছত এইটো আৰু এইটো এতিয়া আমি এইটো পুৰণাটো যোৱা বছৰটো আমি পেলাই দিম আৰু এতিয়া আমাৰ নতুনটো তাতে মানে ফলকে কৰি পেলাই আমি তাতে বান্ধি দিম। Halaso a-ingnam along jangreso aphan arpu kepek tekang akekan aphansi Sogra pulo lapen sal puke adim mate athai aphan pu henlo. Sogra kekan jutdet pen jangreso ahem chevanglo lapen ahem nangkechele ahut ke hem arlo along kecho kejun lapen ason ason plengset theklongsi jangreso aning aronglo pusi than. Labangso Sogra kekan ke ningkan isi pen iphongsi padopon. Tiwa akorte atum amethang aterang mate samadhi athengno ingnam barbi aphrang kanpo lapen habit lerok tame kanthupo. Ingnam angbong Sogra kedobom ahut kedun atum anta kove ipum arideng dovek nangji. Kove jongsi ave pulote rat pen adai doji pusi pherangke aphan pachini. Laso atomo masap so arjupon senang. Hebe Sogra ka ende na proseso. Hebe Sogra hona lengde Sogra namal do age parinsa ono tiyo badi do parinsa namal do khub dukhiya korte. আমাৰ চক্ৰাৰ বুলি ইয়াৰ এইটো কিবা এই হিচাপত মানে আমাৰ এইটো দুখীয়া ল'ৰা, তাৰপিছত ভৱিষ্যত মানে একো নাইকিয়া হৈ গ'ল। তাৰপিছত আমি এইটো চক্ৰা এইটো একো নাইকিয়া হৈ গ'ল, দুখীয়া ল'ৰা। তাৰপিছত মা নাই, দেউতা নাই, মানে সিহঁতে নাজানে তাৰমানে। Peka hung mane dukhiya hoi hoi be ek rom baro piruk mateu kotor lithaka. Kotor lithai lithai mane thaisa ega lo ega ma Sokra hana misa ko krom baro lak manga ibu to ari. নীলা পাহাৰত তাৰমানে মা দেউতা নাইকিয়া, বোবা নিচিনা, য'তে গ'লেও জংঘলীয়া নিচিনা এনেকুৱা হৈ গ'ল, মানে মা নাই, দেউতা নাই, এনে জংঘলীয়া গৈ পাহাৰত এনেকুৱা ভৈয়ামত এনে বহুত মানে মা দেউতা নাইকিয়া হৈ গ'ল। তথাপি গৈ আৰু তাতে লগ পাই গ'ল। Peka hung mane Sokra peka lak manga pen hana peko ja mindai Mahadev. Mahadev, pura Mahadev. Kiba ba dingger pura Mahadev. Peko mane pibu tohari ko lak manga. Lak man mane pibu tohari ko morom ne mane pe Mahadev se pibu tohari na hebe nem ko ososka. তাৰপিছত গৈ সিহঁতে এনেকুৱা মানে গৈ মানে ইমান হেৰি জংঘলীয়া এই পাহাৰ ভৈয়াম গৈ মানে একদম সিহঁতৰ দেউতা নাই, মা নাই, এনে দুখীয়া হিচাপত গৈ পেলাই সিহঁতে মানে যোনেও মানে সিহঁতক মানে কিছুমান মানুহ ভাল লগ পাইছে, তথাপি সিহঁতে একো নকয়। সিহঁতে গৈ কৈ মানে আৰু সিহঁতে মানে ভগৱান নিচিনা মানে মহাদেৱ তেখেতে কৈছে মানে আপোনালোকে এনেকুৱা কৰিব নালাগে, আপোনালোকে এনেকুৱা কৰক বুলি। তাৰপিছত সিহঁতে মানে একটা মানে ভগৱান হিচাপত মানে সিহঁতে মানে সিহঁতক মানে ৰক্ষা দিয়া হৈ গ'ল। ৰক্ষা দিয়াৰ পিছত মানে সিহঁতে মানে অলপ কিবা হেৰি ভগৱানৰ আশীৰ্বাদত সিহঁতে মানে ৰক্ষা পাই গ'ল। Peka mane pe nem ko Mahadev osos mane pe aro samsai ka kraina kurai phika. Kurai phi mane pibu tohari ne no nai phi mane pibu tohari mane phi juana mane mai rong chawa nua sop no theka lo minden porok. Manga ko. No nike maiphu naka, rong bhajo nike rong bo naka, peka lo Tiwa peka ma naka bo, pen nem ko, abu mane, Tiwa duri. তাৰপিছত সিহঁতে কি হ'ল, মানে ইমান দুখীয়া হৈ আছিলে, দুখীয়া হোৱাৰ পিছত মানে সিহঁতে ককাই ভাই মানে আনকি বেলেগ ইমান হেৰি জাগাত মানে সিহঁতে লগ পায়, সিহঁতে ককাই ভাই দুজনে ভাই ভনী হৈ পেলাই, তাৰপিছত সিহঁতে মানে ভগৱান আশীৰ্বাদত আগত দুখীয়া আছিলে, তাৰপিছত লগ পাই সিহঁতে মানে ককাই ভাই আহি পেলাই, তাৰপিছত সিহঁতৰ কি চাউল নাই, কিবা নাই, আগত নাছিলে, তাৰপিছত সিহঁতে ভগৱান আশীৰ্বাদত সিহঁতে চাউল কিবা কিবি যি খোৱা এই কিবা চব।